Merhaba, kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Bitmek bilmeyen öksürük, kronikleşmiş boğaz gıcıklanması veya kaşıntısı sorununuz mu var? Vücut yapımızda organlarımıza en yakın teması kurabildiğimiz açıklıkta olan bu yapımız bizi savunmasız kılıyor. Milyonlarca mikron bakteri, toz ve kötü gazlara maruz kalıyoruz. İşte tam bu nedenlerle birlikte akut tür boğaz ağrıları meydana geliyor. Belli belirsiz kaşıntı veya kuruluk uykudan uyanmamıza ya da gün içerisinde çok fazla rahatsız edici boyutlara kadar çıkabiliyor. Bunun için ne yapabiliriz? Öncelikle sorunun akut bir durum mu yoksa kronik bir durum mu olduğunu belirleyin. Eğer sorununuz belli aralıklarla tetikleniyorsa bakmamız gereken birkaç husus var. Doktora danıştık mı? Çok fazla sigara veya alkol kullanıyor muyuz? Yaşadığımız çevrenin ortam değerleri nedir? Boğazımıza çok yıpratıcı şekilde yükleniyor, gürültü yapıyor muyuz? Hepsini gözden geçirdiysek boğazınızı yumuşatacak ve güzel bir uyku için yardımcı olacak tarifimize göz atalım. Bunun için birçok tarif olmasının yanı sıra en etkili denebilecek çözüm yolu zencefilden geçmektedir. Toz zencefili yanımızda bulunduralım. Evde hazırladığımız ıhlamur çayını kaynamaya yakın yarım çay kaşığı toz zencefili ekleyin ve kaynamaya bırakın. Kaynadıktan sonra bir bardağı alın. İçine biraz elma kabuğu, birkaç damla limon ve acı tadı alması için bir tatlı kaşığı da bal ekleyin. Hem uykunuza yardımcı olan bu tarif boğazınızı da epey yumuşatacaktır. Uyku öncesinden bir bardak tüketin ve üzerine bol su için. Eğer halen gıcık hissi devam ediyorsa bir lokma da ekmek içi tüketin. Zamanla hayatınızdan bu sorunun büyük ölçüde kalktığını fark edeceksiniz. Ayrıca bu döngümüze lokal boğaz masajı da eklemenizde fayda olacaktır. Her hafta gelen yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.